طويلة نظل علاقتنا مفتوحة نسعى تطبيق الجنوسايد بحق هذا الشعب المسكين، هذا الشعب المسالم المضطهد عبر عصور المقابر الجماعية، واللي حد الآن واللي حد هذا اليوم هناك رفات شهداء المفوضية حقوق الإنسان العراقية للقيام بأعمالها وبواجب مهضومة وحرية مسلوبة وكرامة مجروحة رغم ادعاء جغرافيتهم ولحماية مقدساتهم، وبدليل أن مقدساتنا ومقابرنا وأماكن المقدساتنا كلها تعرضت إلى الإبادة من قبل 10 تنظيم إرهابي. Destûra Xwedê û Tawusî Melek, roja we bixêr. Ez Ibrahîm Xwedê da Qasoma eşîra Mêrkama. Ez متحدث، العفو، ez مستشار إعلامي للصحافة الدولية الأمريكية واسم ممثل اتحاد الجمعيات اليزيدية العالمي المستقلة. براسي أبرم حاضر بون ضمن جمهوري ما يزيدية وكا هوكا ذكرك أب زعمات دل إيش أب حزين سي مها هاشت أب ذكرى هشتي سارة هشتيا سي مها هشت 2014. اف إبادة و اف بلا اف سرين ما ازداد هات. براسي بشتي بيشمركة كردستان بأمر ربين وبازان وسحبين احتراما مجدي من الشعب الكردي را، بس كسياسي الكردا وكقيادات الكردستاني ومسؤولي الكردستاني تركا ازداد تركا شنكار حميدة بالأخص ازدي بهزارة شبي ملتي ما ازدي أورو الويروجة كابتن دستي داعش، وبهزارة خوشكين ما كابتن دستي داعش، وبهزارة زاروكين ما پیرین ما ساقین ما الوی جوا شنگاره اشتهنا بعجين وش نيزا مرين وش تعبا مرين بسبب قيادات الكردستاني. ما ابراسي ام ابرو هاتنا حاضر بنا البدري امشي وك ذكرك احياء حزينه. ابراسي ام تلبيد مجتمع الدولي تكين وتلبيد جهات معني تكين والحقوق الانسان تكين. ابراسي ما ذي بحاله ما يزاب الرابن حقوقك ما هابه، لان يا سيدي قال لي شيء شلون مهاجر بون، قال قلت دولة رادر كاتن شلون اوروبا شلون المانيا شلون امريكا شلون سرارة دولة العالمية برابهم سببها بظروف داعش. داعش تنظيم ارهابية دولي بو ابناء اسلامي طيبين، بس دوري اسلامي بون، دوري معتقدات دينية اسلامي بون، بس جبرك الماء اجدا كرن والا بجبر بزور ون بسلمان ببن او مدفوع بو تنظيمك الدولي مدفوع بو في سبيل تشويش كباب جنيفا عشائر جديدة وعشائر المنطقة ما بس حيف وسد حيف منطقة ماشي عشائر العربية دور بشتي ماشي والكرد المنطقة شنغاجي كرمانجا شنغاجي فشكا بسريب كارين سدين نوت ابوان برا ابون تعاونيات داعش كير وأف تعدي وأف حقي وأف بلا ومال ميلاتي هذا سريع ما يجدا بسبب خيانة مسعود بردان. أف هش سال درباز بون أف عيف وست عيف أف هل سال درباز بون أب إنسانك وان ظلامي بسبب وان أب جريمة إنساني هذا سريع ما في ملتي أبرو إيك الشخص كي بتني منادي قدمي محاكمة ناد عراقي وناد محكمة عراقي عادلة ما في جهاد المسؤول ملفي بانزلا ما بقدمين محاكمة العراقي ومحاكمة الدولي قانون كابي أو إنساني بسبب وان تعادل ما بو قانون كابي أو إنساني داعش دستي بالخوينة جدالبه أو بحاسبادين بقانوني أما نبدر يتبقي حق خبين ومن نبشير حق خبين أما لدكي بلنغازي بس أما بإيمانا خد قوينا أما بقانوني طلبا حق خبكين. أب فرمان نابريا هاتا سليم أو ناتا ليجي أب فرمانا حبتي وشاري هاتا سليم بصدا فرمان هاتا سليم الولاة خالتا الدولة العثمانية الدولة بريوان الصفوية بريوان الفتوحات غزوات العباسية قال لك فرمان هاتنا سليم وابن فرمانا تاليجي. أب فكرة داعش إسلامية متطرف دوري عقيدة إسلامي. أب فكرة جبر تشبل ما بي أب فكرة شنف مجتمعي مع عراقية رابي ما بي أمجي كأجدي وكا ملتي العالمية همي بعيشين نسبة شنقار سدي هشتو بينش تدينا هنك الوقا ماج الشنقاري فلان وبيفان أو يدخل كده راب دايو خو بروتين وبرجل خوارين بيشن نسبكا كتشكا الشنقارة نانا شنقارة يا إجدايا شنقارة منابي جاي احترامها مش ملتي التدها مرة احترامك ما زين يبقى ما وخلك الشنقار ده هبو شيعة سنة فلها تركمانا ملتا همي بس بشتي ظروف داعش هات خربيتك ما زين كابتن مرة جوب عربي دورو بشتي خو نبو مرة جوب بان كرمانجة شنقار نبو بناني مرة أبوين أو باروك نين ما دارم ناني مرة أبوين مرة أبوين ما خايل كما ظروف متايا أبوش مرة ست فرماني دبي سر ما أم يجدي تنازلش ديني خناكين أم يجدينا ديني ما يجديا. Qewmiya me Êzidî ye, zimanê me Êzidî ye, dînê me şerfedî em nabê Tawisî Melek, camêrê şerfedî ji me re bû dîna. Em tarîxa xwe, eqîda xwe, hezareta xwe, seqafeta xwe munda nakîn. Bes em gazinikê ji bo wî însanê dikîn, ew însanê bi dirav qewmiya xwe pirot, ew însanê bi dirav dînê xwe pirot, ew însanê bi dirav tarîxa xwe û qeziya Êzîda pirot, ew însanê xwîna van şehîda firot. Bi rastî ew însan kêr nêv zilama ne û însanekî faşil e. Ew însan bi kê hizbê re şixulî ji wê hizbê re jî ney safî ye, ney serrast e. Da bizanibe li wan jî xayînî dibe, bes çar dînarî zêde yek bide tê. Em êzidî ne û em mutemeê naşixulîn û em ê telba heqê xwe bikîn û telba edaletê û qanûnê bikîn û em Iraqî ne û Şingal Şingala ma ye. Hetanikî êkî êzidî di Şingal de maye nêv êzidî am ihtirama me jê zêd xaric e. Em ê bêjin Şingal. Ev çi wa Şingalê ye, ev ji me re simûd e û mal e û bav e û bira ye. Bi sayeta Xwedê û qirara Şerfedî, qirara Şêxadî û Mele Şêx Hesen qirara hur. Edayê Mîr Şerfedî Mîrê Dîwanê wan xortê di zêde sê meha heşt kevtin vî çiwayê û şerê DAIŞ kirin. Ew wan silehê sitînat û sebînata vê miqawemayê de şerê DAIŞ kir û DAIŞ li şerqa ew 100 hemîş kes bi sebeba teadil me êzida kir û tecawizî me kir. Xortê zêde dest hilanîn bi simûda êzida û miqawema êzida û bi tivingê li êzida bi qeweta Tawisî Melk û qirara Şerfedî DAIŞ meşkênan çiwa Şingarê de. Şêx Xidir, rehmetî Şêx Xidir micêwirê Pîrê Ewra bû. Ez jî pê re bi rastî berxweba Pîrê Ewra man. Daeş hat kefte serê wan kêla dibabê Daeş keftin serê kêla û xordê lê dida ew ew dibabê Daeş xarandin û rebîn. Li ber Şerfedî, li Qiblet, li Şemal derek nehişt van xordê dida derseke mezin, ebreke mezin me çêkir ji Daeş re. Daeş şikest û rebî bi qeweta wasî, bi qeweta diwelî, bi wan îmkaniyatê xwe, bi wê xiyaneta pêşmerge jî me re kirî bi rastî. Mala Xwedê û Tawisî Melek ma ava Êzidî serbilind ban, teadil me bû, teadil xwişkên me bû, bes ev heq ev rizqê me bû, xelefa ma Xwedê û Tawisî Melek em ê mînîn telba qeziya xwe bikîn il mujtemeyê diwelî, il Iraqa xwe de, il dewleta jî em nasekinîn il yanikî bes minaşedê em telbê diqedimînîn Umem Mitehîde, Meclis el Emen, mujtemeyê diwelî heq cînosayid ji Êzidî re çêbibe. مجلس شؤون الإنسية العليا المستقلة بأمور ضمير إنسانية مات الضمير الإنساني. Pêşê her şehîdekî li meha heşt gihiştiye asta şehadetê em ê bîr tînin. Li şexsê şehîdê di sê meha heşt de em hemiçka bîr tînin. Beş naxwe li ber bîranîya wan de tewînin, sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Berî heşt sala weke îro xiyanet li me hate kirin. Ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê PDK'ê ve xiyanet li me hate kirin. Heşt sala weke îro li saet dehî rojê de Şingal bi temametî kete destê hovê DAIŞ'ê de. Ji xwe Şingal berî jî destê wan de bû. Ji ber miletê Êzidî miletê Êzidî di Şingal de. Gelek nebû. Ne weke niha milet heme êzîdî bûn. Milet li vir de kêm bû. Xelkê Şingalê, gel Şingalê de jî bi Silman û ewê di Şingal de li vê rojê de heme bi DAIŞ re rabûn. Dema DAIŞ çek rakir heme bûne DAIŞ û xiyanet li me kirin. Çaxê DAIŞ gundê derdora Şingalê birin. Wan êrî wan ereba wan kêçela wan mitêwta êrîşî ser xelkê kir êrîşî ser milet kir. Heçê xwe gihandiya a ciyekî aram e xwe xelas kirî xelas kirî xwe xelas nekirî heçî girtîn û heçî kuştîn. Berî heşt sala weke rast weke îro li vê saetê de Şingal bi temametî kete destê DAIŞ'ê de û komkujî ji Êzîdiya hatine çêkirin. Em vê rojê dîm şermezar dikin. Û em wî însanî şermezar dikin destek daye DAIŞ û ê bû hevkarî ji DAIŞ re. Ev rojeke bi zehmet e li me. Çaxê em vê rojê dibihînin û ev roj tê nêzîk dibe dîm li ber çavê me wek wî çaxî terembêlê pêşmerge li ber çavê me ne çaxê pişta xwe dayîne me û baz dayîn dîm li me ew roje û dîm li me ew saet e û heta dinya heye em xiyaneta mala Berzanî ji bîr nakin. Û heta yek ji me heye em qenciya gerîla jî ji bîr nakin ka sê heşt 2014 berê xwe dayîne Şingal ji çiyayê de azad û ti sînor nas nekirîn û hatin bi hawara me ve em heta nê wê rojê jî ji bîra nakin. Îro li xatira wê rojê milet kom bû û eskerî kom bûn û weqfek li vê derê li xatira cangoriya hate çêkirin. Em li vê derê me cangoriyê xwe bîra anîne sê meha heşt 2014 û ji wê rojê heta vê rojê jî hecî însanê gihayî asta şehadetê em himiçka bîr tînin û beşina xwe li ber bîranê wan tewînin. Heta her êzidiyekî li kî derê bê lazim e vê rojê bîr bîne û vê rojê ji bîra neke û xiyaneta mala Berzanî ji bîra neke. Em wekîn pêşmerge ne li destê pêşmerge de bû. Ê xiyanet li me kirî Mesûd Berzanî xiyanet li me kir û Mesûd Berzanî em firotin bera em xwe nexapînin ne sûcê pêşmerge bû pêşmerge jî kurê xelkê bûn geleka jê dixwest şer bike bes nehêlan. Em vê rojê çend şehîda hemî bîr tînin û heta dinya heye em xiyaneta mala Berzanî ji bîr nakin. Em zanin kê xayîntî li me kir û em zanin kê em firotin û em zanin kî me ve hat. Em heta dinê qenciya gerîla jî ji bîr nakin û her şehîdekî wan kî derê hate şehîdkirin şehîdê me ye û em sersaxiyê ji gelê Kurd û miletê Êzidî hemî re dixwazin. Şehîd namêrin bimre îxanet bimre îxanet Heval me hemû pevra bimre îxanet bimre îxanet bimre îxanet. Daxwaza me me dibî ê me ê êxsîrê me ji destê DAIŞ bên dîsa bên vegerhin ji mala xwe bêne mala xwe ê gorê komel me dibî bêne vekirin. Bûn sebeba fermanê me dibê bibin mehkemê û cezayê wan bînin.